To kadokave atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lasi pini puthot neli labangso channel along neli keneji ponji abang ke lahenlo, labangso channel kecheng pen kejut an sitame nanglitum nanglangdun tha. Kopi apotlo ma pulote non alom lasonsi Karbi lapen Boro khei so hiya angbong mate tribal hiya angbongsi kepachobohongji, kapachechok kapachethengji, aron amei kepadoji aphan nangkeplangji lapusonsi angring dolo. Pini social media along isi phere meme Karbi Anglong ang-ang keheno dak nanglelo. Lasi patumi dik along alam Kokrajhar pen inut akorte Boro amonit alangli sitame Karbi Anglong arat atum aphan alangli isi nangkachingkrin dolo. Lasi labangso aputhak ilitum langsinang. যে আপোনালোকক কৈছোঁ দেই, মই এই কাৰ্বি মানুহৰ ওপৰত আজি দুই এষাৰমান মই হেৰি কৰিম, মই মন্তব্য ৰাখিম। আপোনালোকে বেয়া নাপাব দেই, কিন্তু মই চিধাকে কৈছোঁ যে এই দুটামান ভিডিঅ' বহুত ভাইৰেল হৈ আছে কি আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙত যে আমাৰ বড়ো গাঁওখনত, হয় নে নাই, আমাৰ বড়ো গাঁওখনত যে কোৱা গৈছিল যে আপোনালোকৰ বড়োলেণ্ড আছে, এই কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ এই হেৰি নাই, জেগা নাই, বড়োলেণ্ডত গুচি যাওক, এইবিলাক যে ভিডিঅ' ভাইৰেল হৈ আছে, যদি সঁচাকে যদি হৈছা, যদি সঁচাকে হৈছা সেই ভিডিঅ'টো, এনেকে যদি আপোনালোকে সঁচাকে আমাৰ বড়ো মানুহৰ ওপৰত এনেকে যদি সঁচাকে হাৰাশাস্তি কৰি আছা, মই চিধাকে কৈছোঁ, ভাই, পাংগা নল'বি, বড়ো মানুহৰ লগত পাংগা নকৰিবা, মই চিধাকে কৈছোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ ক'ত আছে? কাৰ্বি আংলঙত আছা মানে অসমতে আছা। অসমত কোনে আগত আহিছিলে? আপোনালোকে অলপ ভাবি চাওক। কাৰ্বি মানুহ অসমত আগত অহা নাছিলে। অলপমান ভাবি চাবা যে অসমত কোনে আগত আহিছিলা। সেইবিলাক বস্তুটো অলপ ভাবি চাবা। কিন্তু মই চিধাকে কৈছোঁ যে বড়ো মানুহৰ লগত পাংগা নল'বি ভাই, মই সেইটোৱে কৈছোঁ, বুজি পাইছা না? এনেকে বদমাইছ নকৰিবি। কিবা এটা হৈছে, কিবা এটা এই আইনৰ সহায় লওক। এই কিবা এটা বোলে আপোনালোকৰ মাটিটো কোনোবা বোলে দখল কৰিব বিচাৰিছে বা মাটিটো কোনোবা বোলে দাদাগিৰি কৰি ল'ব বিচাৰিছে, এইবিলাক আইনৰ ওচৰত গৈ পিনি এইবিলাক চিজিল কৰি লোৱা না। এইবিলাক ভিডিঅ' বনাই পিনি কাৰোবাৰ বড়োৰ ওপৰত এনেকে বেয়াকে মন্তব্য দিবা, হা, যে গুচি যাওক, বড়োলেণ্ড আছে, বড়োলেণ্ডত গুচি যাওক, হা। কেলা তেনেহ'লে বালৰ মাক্কা ইণ্ডিয়া, তহঁতৰ এই কাৰ্বি আংলঙত যে কেলা কাৰ্বি, অকল কাৰ্বি আছে নেকি কেলা? হা? তেনেহ'লে সেই আমাৰ গুৱাহাটী চিটিত তেনেহ'লে যিমান হেৰি আছে, কাৰ্বি মানুহ আছে, বা গাঁৱে গাঁৱে যিমান কাৰ্বি মানুহ আছে, সেইবিলাক আমি কালিৰ পৰা কৈ দিম যে আপোনালোক কাৰ্বি আংলং আছে, কাৰ্বি আংলঙত গুচি যাওক। আমি এনেকৈ ক'লে আপোনালোকে ভাল পাব ন বস্তুটো? কাৰ্বি আংলং গুচি যাবা নে কি? আমাৰ গাঁৱত নাথাকিবা। এনেকৈ ফাল্টু মন্তব্য জীৱনত নকৰিবা। আৰু মই চিধাকে কৈছোঁ যে এই বড়ো মানুহৰ লগত জীৱনত পাংগা নল'বি আৰু দমো নাই বড়ো মানুহৰ লগত পাংগা লোৱা, এইটো আপোনালোকৰ দমো নাই। মই চিধাকে কৈছোঁ, সেইটো কিবা এটা হৈছে, মই চিধাকে কৈছোঁ কি এই আইনৰ সহায় লওক বা আইনৰ, আমাৰ আইন আছে, আমাৰ হেৰি আছে, চব এইফালে গুচি যাওক। এনেকে যদি বেয়াকে যদি মন্তব্য দিয়ে নহয়, কাকবা যদি আমাৰ এই বড়োলেণ্ডত গুচি যাওক, কিবা কিবি এনেকে মন্তব্য দিলে, মাথা এনেকে টেমা ছুটি যায় নহয় কেলা। এই মাইকী চালা তোক মই ওচৰত পালে কেলা, মাক্কা ইণ্ডিয়া, মই চিধাকে কৈ দিছোঁ। আৰু ছেকেণ্ড টাইম আৰু এনেকা আল বাল যদি এনেকে যদি ভিডিঅ' ভাইৰেল কৰি থাকা বড়োৰ ওপৰত, মই চিধাকে কৈছোঁ, মই কোকৰাঝাৰৰ পৰা কৈছোঁ দেই, মই কোকৰাঝাৰৰ পৰা, আমি ভিডিঅ'বিলাক চাই থাকোঁ কিন্তু, বুজি পাইছা না? কোন বাল কাৰ্বি এইবিলাক আমি কিন্তু নামানিম কিন্তু চাবি, এনেকে যদি আল্টু পাল্টু কৰি থাকিলে। Labangso alam ke alangli kaningje ta ahoklo. Lasi tribal atum an abang kat ba Boro atum pen Karbi atum ke kecharvoji masa thai ave. Si alangli pulo je Karbi ke ladak Assam along ke Karbi atum le kevang paphrang kali. Lale chemathatha pusi alangli nangchenglo. Lapen nangtum jongsi Karbi atum jongsi ladak Karbi det si kedoji pulote, tangte nangtum chemathatha. Karbi atum konatsi kedo, netum kedo rapet kethak rapet, non netum along ta do. Te lahai atum an Karbi Anglong nangtoi-et ma? Lapen netum ke longle phelang do lapen kedoji ajagat heta nangtum Karbi Anglong la-an amonit doji ma pusi alangli ke nang-arjulo. Lasi correctly alangtum ilitum aphan nangkarju alam abangke. Lasi lake ulta pulta alam ningjeri, nanglitum jongsi thekthe alam ke ningjeri. Lapen khei hiyan, khei so hiyan abang kacharvoji. Lapen Boro lapen Karbi atum ke kecharvoji amat angdeng ave, ta choi kochoi si lahai nangchengthapret pusi alanglitum ke labangso aputhak Karbi Anglong arat atum aphan pulo. Lasi labangso aputhak neli kaningje damji abangke, lasi non la NGO keklem atum, non la akimi APHLC pulo. Lasi labangso video alangtum Rita Kramsapi lapen Kong Rongpi haladak Boro atum angno kaningje alam aputhak ilitum lang sedak. Karbi Anglong land হয়। এইটো কাৰ্বি লেণ্ড নহয়, কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয়। আপোনালোকৰ বড়োলেণ্ড আপোনালোকৰ জাগাত আছে। আপোনালোকৰ বড়োলেণ্ডত আপোনালোকে যাওক। ইয়াতে কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয়, সেইটো ট্ৰাইবেল লেণ্ড নহয়, কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয় সেইটো। কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয় সেইটো। কাৰ্বি এনেকাতো অলপ খং উঠি গ'ল, আগতে পুৰা মাৰিবলৈহে খালি আহি থাকে। কাৰ্বি আংলংটো লগা মাটি আছে। বেছি দিগদাৰ কৰিলে না, বেছি দিগদাৰ কৰিলে একটা দিন নাথাকিবি তোমাৰ, সব যাই যাবি নিজে নিজে জেগা দেই। আপুনি জেগা নিজৰ মাটি আছে, ইফালে বাদ দিয়ক। আপুনি নিজে নিজে জেগা আছে, নিজে নিজে জেগা যাবি। আমি বি দিগদাৰ নকৰিব তোমাৰ লগা জেগা। আৰু আমাৰ ফালে বি দিগদাৰ নকৰিবি। Lasi laso aputhak Rita Kramsapi aphan neli lamvoi kepiji ke lahelo. Rita Kramsapi alangli dak APHLC abarim pen che-osi NGO along alangli plus dunlo. Lasi hala alangli kamatha abangke alangli alangtumsi khei kachesong atum binong lapen netumsi ahok kethek kachini pu alangli kachepaklangji aphan abangke alangli lasonsi kamatha. Sitame non abangke alangli ke isi voti aphan le kepaphukdak ason thaklo. Alangli thekthe ti pisa dak lam kaningje ma. Alangli dak Sar J I Kathar along pen kecharlitang an alam ke alangli ladak NGO along kedunsi alangli chevar chorlo. Alangli dak Karbi Anglong ke Karbi atum det le lale kedo kali. Lasi ladak ke isi abangke alangli pulo je ladak ke Karbi Anglong land, ladak ke lake tribal land kali pusi pu. Si Karbi Anglong pulote haladak ilitum Sixth Schedule along ta paragraph 7 pa 20 along setame ilitum aphan hadak ke ketokpon alangli chininedet ma. La alangli ke labangso NGO along kedun pen ajoksi alangli ke lahai akethek an chevarlaplo. Alangli si akethek labang alangsi kachini pu kepaklangji pusi alangli ke kamatha tha. Sitame non abangke alangli det kachephalangnoji lapen khei songbong kachepavirji, kachepathiji lapen khei kachepasungji aphansi alangli ningjerong. Lasi Kong Rongpi alang pulo de dak J I Kathar alongle kali pusi alangli ningjelo. Nangli puthek ma ladak J I Kathar si longle kepeklo pu chini ma. Kopusi nangli putheklo. Lake nangli Karbi hian lapen alangliphan hotur alamsi ningjelo kalima. Tangte alangli nangli Sar J I Kathar si la Boro atum aphan ke longle kepek lapen patta ta kepi pu nangli pusi evidence do ma nanglilong. Labangso aputhak nangli nangpaklangtha. Nangli kopusi niyam theklo. ইয়াতো J I Kathar মাটি নহয়, আমাৰ কাৰ্বি মাটি হয় pusi nang pusi niyam theklo. Lapen nangli pulo je ladak ke Karbi alongle, ladak ke Boro atum nangtum ha nangdet chedamvoi pu nanglitum pusi ketoi ha nangli jakong do ma. Nangli lo ma kaningje nangji abang. Nangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along nangli inut elected amonit ma nangli. Nangli a-right do ma nangli. Lapen nangli constitution aron chechinine ma nangli. Sixth Schedule aron nangli chinine ma nangli. Nangli APHLC do six tame nangli havar Langpher constituency ke nangli inut APHLC along MAC kethurtang abanglo. Tangte nangli halaso tame nangli aron kethek le kecharli le nangli APHLC kedo kali. Non nangli NGO along ke plus dun pen nangli kopi kali nanglitum pini Karbi akhei angbong mate khei sohian angbong kecharvoji aphan lapen adet pen adet ang alam dak kecharvoji, Karbi akhei kepasek hokji, Karbi akhei aphan kepavir klungji, lapen khei so angbong, tribal hian angbong kachithu kachethaji aphan kopi nangli klemronglo. Lahenlo nangli ni ladak APHLC along ta kedo thekthedetlo nangli. Ladak Hemprek apharman ta nangli kachesong thekthedetlo. Nangli kaphalangno, ladak phangno longdetlo. Nangli ladak pasung longdetlo pusi nangli ha angtan khengno tolong nangli kachelangdunlo bo. Pini nanglitum Augustine Kramsa atum pen ajoine kopilo nanglitum ketherak nang. Lapen pini nangli labangso ale kechuri pen apot, laso aman, labangso kethe kechuri pen ajok, pini nanglitum aphan Karbi arat atum nangtonri lapen Karbi angbong, khei so angbong sitame ba, ilitum khei tu khei angbong. Mate, itum tribal angbong si, ilitum ron mai thama nangli kangthurji aphan nangli klemrong. Lahenlo nangliphan nangli pulo ke, nangli hengnopik. Hengnopik pu adim abang ke nangli non chot kalilo nangli ke, nangliphan ke. Nangli inut a-father aphan ta nangli kenep abanglo. Lapen akor labangso ahut si nangli keng ke bang police atum hele pen nangke-ap ra, nangli pini anta nangli angpram dokoklo. Karbi arat atum an alangliphan langtha. Nangli jomjom si bisa si pute akeng le langoi. Alangli keng le lang-ot, hele ke-ap angpram do ma ave ma. Jongsi bisa si pulote. Lasi non ta alangli halaso pen akehingno non APHLC along ta kedo thekthe ajoine, tangka ajoine, amethang aman kat ajoine, Sar J I Kathar aphan, alangliphan, lapu-an keme amonit aphan lapen ilitum Karbi akhei aphan aron ateng pen kethan amonit aphan ta aning dok disi tur kangchor. Hadak ta hesor sadam lang. Lake J I Kathar longle kali pu. Kali mati lake. J I Kathar le alangli longle kipi kalidet, patta kipi kalidet, alangli le elected kalidet, alangli le council along kecharidun, alangli ke arnisi bak patta ave, alangli le patta kipi nangji kalidet. Lake alangli non council atumsi lake pi-unji, revenue EM, S K Mondol atumsi pi-unji. Ante nangli kopusi J I Kathar aphan hadak direct nangli kesor sardamlo. Lake nangli J I Kathar pen ke-attack lapen kelangselet ajoine si non pini nangli ke rat nangliphan ingtonjo lapen ron mai ta nangli kangthur-i. Pini Karbi akhei kopilo ma non kemanji lason a kachephere so dokoklo non abangke. Lalo nangli thekthe ta lahai ningje duri. Lapen kachesong amo ke nangli thekthelo, APHLC abarim Sar J I Kathar alongsi nangli klem thekthelo pute hem to jo to joinon. Kalite chainong virong non. Kalite khiti choklem rong non. Nangli piso biso chalana rong non. Thanbak be haladak kekanam tha kata kekanam pro ajoine si non pini ha Boro atum pen ta kepachepho-ilo bo. Lalo nangli las pini pen ke nangli lahai akam klem thekthe te klemri. Nangli dojoinon hem. Nangli chainong virong non. Neli nangpuji abangke. Non ta khei angbong kesung si vanglo. Neli nangliphan nangpuji ke nanglitum Rita Kramsapi lapen Kong Rongpi lapen haladak Augustine Kramsa, nangtum NGO atum, nanglitum keklem tap keklem phru, meme hingno keklem dam, kalili kalang keklem dam, thekthethepi, chininenepi, un-e-epi, papleng thekthethepi, kephangno akam akam hang keklem damri. Lake non Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ta adai pado tam nangne. Lapen pasung nangne. Non sungkrungpo. Alam er pote la pangsamsi pulote chethan pameme, chepakengke pulote laso alam prapjin pen chepakeng namdele pote laso alam ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi lake Team Karbi Anglong atumsi adai do pu lake. Tangte alangtum aphan adai pado nangne, adai alangtum aphan adai kepado komatlo? Nangli Rita Kramsapi lapen Kong Rongpi lapen Augustine Kramsa, nanglitum NGO atum aphanlo ma? Nanglitum NGO atum aphanlo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta nanglitum adai kave adai kepadoji lapen kepasung nangne apot kepasunglo nanglitum. Pini J I Kathar sungdunde. Pini akaprek kaprek atum sungdunde. Kachingki nang kachethan nangji ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi akhei pen akhei chingki nangkokpo, chepangsam nangkokpo la. Karbi Anglong Autonomous Council atum chepangsam, pangsamdun thekji ma thekthe ma? Jongsi latum chepangsamdunde pute bangke ahok alamlo bangke. Ante Karbi Anglong Autonomous Council atum deng unji ma ante? Pini Meghalaya pen kedo Karbi, lapen anchot kali ladak Sonitpur district kedo Karbi, Kokrajhar along sitame kedo Karbi atum dolang. Mo hala korte pulo mati di. Inut aboro pulo mati. Lapen dolang. Ladak Golaghat district along tame dopik, Karbi atum dopik lang. Pini Assam along ta Karbi atum dopik. Lahai atum aphan Karbi Anglong nangtoi-et nangji pulote, adet adet chedo-ve nangji pulote, halatum ke ante Karbi Anglong Autonomous Council atum ladak longle chak unji ma ante? Pini voreng arvar sai pi unji ma ante? Haladak bang along along pen kedo pen ajok Karbi Anglong aphan apasiksak detlo. Karbi Anglong Autonomous Council akhi nangcho-en-un-edetlo. Karbi Anglong a funding ason an lapen scheme ason an bang nang-en-un-edetlo. Haladak Meghalaya along kedo Karbi atum ta bang Meghalaya state atumsi bang chelanglo. Sonitpur district along sitame bang Sonitpur district atumsi bang along Karbi along Karbi atum ta bang chotonlo. Lapen pini sakori pen put pecheng kelok sitame doctor engineer ta bang manlo. Kadokave quality education ahin sitame bang thek dunser dunserlo. Lahai atum aphan ladak Karbi Anglong nangtoi lapu-te Karbi Anglong Autonomous Council atum la-an voreng anghoi la pi unji ma? Pini ladak Karbi Anglong dochom bang 6500 amonit atum aphan sakori pini anta me kipi thekthe. Lasi lahai ke cheng pame masi neli pudamji abangke Kong Rongpi lapen Augustine Kramsa lapen Rita Kramsapi lapen la NGO keklem atum an aphan. Lasi neli choningri abangke lahelo, non la NGO keklem atum abangke nangli Karbi Anglong Autonomous Council atum ta manghudunri laso alam aputhak. Ako nanglitum anghor ennu nangne la. Ako nanglitum jongsi latum aphan pingkan thap la J I Kathar APHLC aphan akemang ajoine, kelangselet ajoine Karbi Anglong kelukson do-i pu la. Example neli pudamji abang lahenlo. Ilitum jongsi sok ajo baphu lo pulote, baphu bom phu bom pen sok ta phupon-etji. Kalima? Thik lason thaksi non tame Karbi Anglong BJP atum, Bonghosona RS atum nangpinkhat athap ajoine, pini Karbi hiyan khei hiyan dhorom amen pen ajok, party ali kepathe pen ajok, APHLC J I Kathar asong aphan kephangno dunjira, kosonsi ajakong apabub dunjira pu abidi kiri tap ajoine, keklem tap ajoine pini Karbi akhei si virorong pu lake. Hala bap ajo le sok kephu le, sok ta kephupon jok ason athak, sok ta kephupon-et ason athak. Lason athaksi pini Karbi Anglong ta emethang methang amonit ta chepathipon pu la. Lasi labangso abangke neli ke kechoningri abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum tame labangso aputhak abangke nanglitum dabi pinangji la non NGO atum aphan tame. Augustine Kramsa, J I Kathar atum aphan bikok ra, J I Kathar keklem APHLC asong aphan bikok ra, latum aphan pari pame nangji la, paklem tap nangne. Lasi pini Karbi Anglong arat atum kematha pame nangji abangke lalo. Lasi ilitum aphan lake nangpavirji aphan cholo lake. Lasi manghu nangne la Karbi Anglong kedo arat atum an sitame labangso abangke pakengdun pame nangji. Kali le pute ilitum khei angbong si itum charvupo. Kedamtang Naga Kuki atum pen Karbi atum rong chipira ta laso keparedun kapheleng abang ave apotlo. Pini lasi J I Kathar pulo mati di. Lasi halaso alongle along alam non ladak Augustine Kramsa ta keningjelo lapen hala Kongropin ta keningjelo. Lasi Sar J I Kathar abangke pulo je lake Karbi Anglong land pu kepuchot ke lake Karbi adet aphanlo, lake lam dokokji pu la joni se kedamtang an abang media along tame tribal land pusi kepulo mati. Tribal land pulote ladak Kuki, Rengma, Dima Hasao atum dolo ladak, Dimasa dolo ladak, Boro dolo ladak. Lasi hala 1960 pen ba 50 along pen an ke kedo atum an abangke ladak Karbi Anglong nangkedo atum an abangke lake, ilitum ke lake tribal lapen inglong aso atum anlo. Lapen non akimi kevang an abangke lake kaike da APHLC along Sar J I Kathar ta thanlo mati lake dim klongpek nangne, chak nangne. Lapen lake Karbi Anglong Autonomous Council atum lake pangthekdun pame nangji, inquiry pame nangji pu kaita ningjelo mati. Ante non abangke lasonsi alangtum abangke la APHLC J I Kathar aphan jakong kepabubdunji ajoine labangso APHLC Hemprek kehang asong aphai kekam khedunji, netum si ahok, netum aphan si ekdom nangparjuprongji, netum aphan si nangpalangprongji pu laso keklem ajoine ma thekthe pi non abangke lam abangke bonai dutlo. Alang haladak Kokrajhar pen ilitum Boro amonit tame media vang mati. Lasi nangtum lam ningje pame pusi pulo. Nangtum jongsi Karbi Anglong atum jongsi netum Boro atum aphan jongsi nangpadun longle pute, lahai ta nangche-en-en, netum ke inglongle phelang theta lang, netum nangche-en noi nangche-enji sitame nangtum Karbi Anglong kedo arat atum la do-an a-Karbi atum aphan nangche-en-et unji ma ima pusi alangli kepulo mati. Lasi laso lo pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council atum, Team Karbi Anglong atum sungkrungji la. J I Kathar aphan kelangselet ajoine, labangso asong aphan kepavirdundetji pu ajoine, emethang si virong pulo ke. Hala sok ajo le bap phubom phubom ta sok kephupon bom ason thaksi, sok kephupon joklong ason thaksi. Di, jong hile chere sitame sok kephupon vekji bap phulong ke. Bap jongsi dopik, asok pen abap pen puto lake phupon vekpo. Thik lason thaksi, J I Kathar APHLC aphan kelangselet ajoine, pini Karbi Anglong methang methang si don, rap, poriyar angbong lapen dhorom jutang anta atum chepavir atu, lapen khei longle anta atum chepavir atu. Laso alam abang bikok re itum ning isipet pen Hemprek kehang asong lo mati APHLC ta. Laso ajoine si kaita lam thanlo mati. Lasi tribal atum an abangke isipet lapen isipet dun nangji, labang nangpathak long nangji pusi Bonghosena RSS atum, Bengali Bihari atum akemang abangke itum khei aso aphan nangpavirdetji aphan longledet nangji pusi kachesong lo mati. Laso kachesong pen iklai vet dun nang, ante tu Karbi atum ke, itum ke Karbi Anglong ke itum ke Hemprek kelongpo mati. Ba itum akemang la chunpo mati. Bang akhei bang kecheke bi itum ke dolonglo mati. Lasi lahai alam abangke nanglitum aron thekthe pi ke, nanglitum klemtap ra nangne lake, than thekthe pi ke. Lasi Sar J I Kathar ilitum aphan law aron, Hobidhan aron lapen Sixth Schedule aron nangpupi pamelo, nangthanpi pamelo, laso ateng pensi itum klem nangpo. Lapen Sar J I Kathar labangso pirthe along ilitum along do ako le, ilitum aron charli pame nangpo mati di. Nonke charlile si alang along pen katbom dambom. Lapu tong ilitum akethek chinipo ma. Laso pirthe angbong Sar J I Kathar ta ilitum along apor thiheklo non alangli, ilitum pen alangli ke kesar apor abangke. Ilitum a-ok abang ajakong pen ke alangli ke ilitum apha along abangke nang-undundelo. Si laso ahut abangke alangli kethan, kimum ke alangli jakong dolang mati. Adi non amat, ate alangli non amat alam choklong lang mati. Laso laso ahut si ilitum ke aron charlidun pame nangpo. Nonke la alangliphan langselet rong. Ako alangliphan kelangselet chot kali. Alangliphan kekroi atum an aphan ke ladak ilitum keron kebak pen chenglok non Team Karbi Anglong ta akeplak keprek do. Lapu le ko pulo mati itum Karbi akhei atum iklai ave kedo thekpo. Lahenlo itum pini anta hemprek longle. Pini NGO atum hemprek kehang asong pusi nangchipindak lo, nangchipulilo. Lasi lapu keklem tabre kehingno la Kong Rongpi, lapen Krita Kramsapi, lapen la NGO keklem atum an aphan neli ahin pen pachini abang Karbi Anglong arat kedo atum sitame lake alangtum alam abangke chere dun nangji la. Ako laso ahomoisa abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum lake pakeng dunde pangsam dunde lake hingno. Ako alanglitum tame la Gosling Kramsa lapen Rita Kramsapi atum aphan kepon, BJP nangpadunjoi ba APHLC along pen bhag pon dak puke ning arong ning arang ri. Non ta ning arongji kali, non ta kesung si vanbomlo lake mo Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame Team Karbi Anglong atum adai che-en-e ma che-en-e ma lake. Ako deng un ma deng un-e, pangsam un ma pangsam un-e ma la chematha pame masi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong ta. Non abangke Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan kipuji abang alo. Lasi paklem thap reri. Kali le pute non ateng pulote mo ke Karbi Anglong non keklem thekthe ke sorkar chot kali mo ke. Nangli methang ma CM, EM atum lapen MP atum, MLA atum abangsi mo methang methang si mo nangtum la council kachari atum amat ta mo ke sungkrung na. Jasemet pulote abangke 1 minute 1 second ta nangne abangke. Laso ajoine si abangke lasi hele ta nangne, kaman ta nangne, Karbi akhei aso aphan ke aron pen lok le phangno nangji la constitution aron an. Lapen alangtum aphan ke panangpi labangso Sixth Schedule abangke varphit longle tik abangke itum ke akaprek kaprek dhorom amen pen ajok, longle amen pen ajok, khei amen pen ajok, party amen pen ajok, ajat ason pen tame latum aphan amethang le arnu et nang, amethang le, amethang methang le chipathi nang, amethang methang ke dorapet atum le pachebohong nangpo. Ajat ajat si abangke nangklemlo. Pini anta Karbi Anglong atum, pini anta kethe keding atum chini abang variat ma. Lasi pini Karbi Anglong rat atum abangke ningri dunjo sungdun peklo. Lasi labangso abangke ne jasemet abangke non NGO keklem atum lapen Rita Kramsapi, nangli ta jongsi NGO along klem ningpi te klem pame non. Chardak ta barari. Ningje ta barari. Lapen la Kong Rongpi tame, la kedamtang an nangkeklem chokche tame lo. Keklem tham tame le non abangke kesar apor lo, nangklem ta barari noi. Lalo. Lasi, neli labangso chatai pen, jasemet kachiningri abangke lalo. Lasi, Team Karbi Anglong atum tame, laso aputhak abangke, decision che-en dun pame nangji pusi, neli ahin pen labangso chatai along pen pachinilo, kardom.